aga kuidagi, noh, jälle mingisugune iseenda arenemise, kasvamise loomulikus, orgaanika, mis minu jaoks on kõige olulisem kunstnikuna. Ma ei ole ju projektipõhine looja. Et kõik see, mida, kuidas ma elan, see nagu peegeldub, kuna ma iga päev teen. Ma olen nagu ikkagi selles mõttes, käed on kogu aeg iga õhtu graveerivad või värvivad. Ja siis tuli värv tagasi. Ja need oreli viled, mille puhul see heli on hästi oluline. Need tegelikult on kõik ju teevad heli seal praegu. On täitsa puhutavad. Ja ühel on see juhe taga. Ja seal otsas on nagu kõrre tükk, et võite vabalt puhuda seda. See meduus. See on selline meduusi suudlus. Et suudled ja kivistud. Ja teeb häält. Samamoodi nagu need sinise ja punased vileprossi, mis on siis viimane ots sellest orelist. Nüüd on oreliga läbi. Aga ma tahtsin selle värvilise mingisuguse siukse plahvatuse veel sinna lõppu ja siis sellest oreli huulikust tuli väga loomulikult teil huul. Et noh, tegelikult see ülekanne ju, nii-öelda hing selle oreli vile sisse läks läbi huulte. Ja siis sealt tuli nagu huuled, mis tõi nagu täiesti teissuguse ja selles mõttes sellise sürrealistiku, buduaarliku, erootilise volüümika maailma täiesti erinev ju sellest noh, nendest huulikutest. Ja siis on nagu selles fluidumis olema nüüd kulgenud kuskil, noh, peaasta juba natuke, noh, ja paraleelselt kasvan niimoodi ikkagi nagu oksaaval, nagu ma seal seinaval ütlen, lehtaaval oksaaval, et ja võite kõike katsuda, võite vaadata tagakülgi, nad on siin nagu, need prossid on ilusti siin seinakilles kinjad, seest tühjaks graveeritud, need kaelaehted on mitme funksioonilised, et ma mõnes mõttes oli siuke art deco mingisuguse märksõnana kuskil kuklasas oli, kus oli päris palju mitme funksioonilist ehet, et kus sai käe nendest siukestest kettidest jokkereid ja klippidest ripatseid. Ja mõnes mõttes ka selline säästlik lähenemine tol hetkel. Ja siis on, jah, siin on nüüd see uus uute seeria, kus on nagu seda volüümi, värvi ja mõnes mõttes nagu elurõõmu. Et kuidagi jälle oli leida, või see on mingi balans, et oli vaja leida see noh, loomislusti on mul alati, aga kuidagi see emotsionaalne skaala. Mõtlen, mida veel? Pirukad. Et te võite kõike katsuda, võite küsida, võite sekkuda, et selles mõttes kõik on olgu hästi inimlik. Ja see olukord siin selles mõttes selline hästi matt, teatumõttes ka buduaarlik, et kuskil kuklasas jällegi mina ise nagu üks suurimaid esimesi suurinid, üks üks visuaalseid mõjutajad oli David Lynch'i Twin Peaks. Ma ei tea, kui te mäletate seda, kus ta lõpuga osas läheb sinna all maailma, kus need punaste kardinate vahel käebused ja just nimelt selline, mõnes mõttes selline, noh, freak show seal kardinate vahel toimus. Et noh, midagi sellest on siin ka. Mõnikord ise avastad tagasi vaadates, kuidas mingi alateadus nagu lükkab mingid asju pinnale. Et on selles mõttes selline pehme ja matt ruum. Kui sa ei nagu see näitus kokku lepid, või ei tea ju, kuhu välja jõuad. Ja alati mõtled, et kurad peab ikka võtma jälle niimoodi suuri asju ette ja tahad, et kõik oleks maksimum ja kõik asjad oleks nagu uued esmakordselt väljas ja siis teid ööd ja päevad ja siis mõtled, et see väljapanek peaks olema ka kuidagi selle lugu võimendav ja siis rippu mõtled, et milleks, aga nõned. Kuni järgmise korrani. Aitäh, nautige ja teeme hästi vahetult, et küsige ja nimekirjad on seal. Ma arvan, tööde nimed on annavad sellise mõnusa lisatahandi, et siin on nagu palju rohkem, ma arvan, sellist whimsical, kui te saate keemikat, on tulnud sisse võrreldes möödunud korraga, eelmise korraga. Ja 27. jaanuar on siis, teen siin ka veel kunstniku tuuri, võib-olla vaatame asju lähemalt, et on Kadri sünnipäev. Jah, aga tere tulemast, teile on õudsud tänulik, et läbi lume tulite siia. Sööge sibule pirutat, hommikul tegin teile. Kuulutame näitus avatuks. Aitäh teile!